Il était une fois, dans un petit village entouré de collines dorées, un chat pas tout à fait comme les autres. Il s'appelait Pistache. Avec son pelage tout blanc, ses yeux verts brillants et ses moustaches qui frémissaient au moindre souffle d'air, il ne passait jamais inaperçu. Mais Pistache avait un rêve immense. Il voulait voler. Chaque soir, après sa lecture du soir, quand les enfants du village s'endormaient, Pistache montait sur le toit de la grande maison bleue et regardait les étoiles. Il rêvait de danser avec elles, de filer entre les nuages, de voir le monde d'en haut comme les oiseaux qu'il admirait tant. Il se disait souvent: si seulement je pouvais voler, je pourrais aller plus loin que la rivière, plus haut que les montagnes, plus loin que le regard. Un soir d'été, alors que l'air était doux et parfumé de jasmin, Pistache décida que ce soir serait différent. Il ne se contenterait pas de rêver, non, il allait agir. Il descendit prudemment du toit et trottina jusqu'au vieux chêne, celui que tout le monde appelait le sage des collines. « Bonjour, grand chêne !» miaula Pistache. « Je voudrais apprendre à voler. Peux-tu m'aider ?» Le vieux chêne, qui avait vu passer tant d'histoires d'animaux et de rêves impossibles, réfléchit longuement avant de répondre. « Voler est un art délicat, jeune chat, » dit-il de sa voix grave comme un tambour lointain. « Mais il existe plusieurs manières de s'élever dans le ciel. » Pistache écouta attentivement, ses oreilles pointées vers l'avant. « Tu peux voler avec tes ailes, bien sûr, si tu en avais. Mais tu peux aussi voler avec ton cœur, avec ton imagination, ou avec une petite histoire pour bien dormir que tu racontes avant de fermer les yeux. » Le chat fronça les sourcils. Voler avec le cœur. Voilà qui méritait d'être exploré. Décidé, Pistache alla trouver la chouette Hilda, réputée pour être la plus sage du village. Hilda vivait dans une cabane suspendue aux branches du plus haut arbre de la forêt. Quand Pistache arriva, elle était en train de lire une histoire courte pour s'endormir à ses petits. « Oh, Pistache !» miaula-t-elle doucement. « Tu veux voler, c'est bien ça ?» Le chat hocha la tête, ses moustaches tremblantes. « Alors, écoute bien !» dit Hilda en fermant son livre. « Chaque soir, avant de dormir, raconte-toi ton propre conte pour dormir. Imagine que tes pattes sont des ailes, que ta queue est un gouvernail, que ton cœur est un moteur rempli d'amour et d'étoiles. C'est ainsi que tu voleras, même sans quitter le sol. » Cette nuit-là, allongé sur son coussin préféré, Pistache ferma les yeux. Il se concentra sur son rituel du coucher, un grand bâillement, 3 tours sur lui-même, et un dernier regard vers la fenêtre ouverte où les étoiles scintillaient. Puis il se raconta son histoire. « Je suis Pistache, le chat qui vole. Mes pattes frôlent les nuages, mes moustaches caressent la lune, et je traverse le ciel plus vite qu'un rêve. » Et petit à petit, son esprit s'envola vraiment. Il se vit planer au-dessus des champs, glisser au-dessus des rivières, tourbillonner dans les vents doux. Il passa si près d'un nuage que ses poils s'humidifièrent légèrement, comme si le rêve devenait réel. Le lendemain matin, Pistache se réveilla avec le sourire. Avait-il vraiment volé? Personne ne pouvait le dire. Mais ce qui était sûr, c'est que dans son cœur, il avait touché le ciel. Et désormais, chaque fois qu'il voyait un oiseau s'élancer, il fermait brièvement les yeux pour sentir à nouveau cette sensation légère, comme un câlin de vent. Un jour, une petite fille du village, Elina,
trouva Pistache assis sur le muret de son jardin. Elle caressa doucement sa tête blanche. « Tu sais, Pistache, dit-elle, je rêve souvent que je peux voler avec toi. » Le chat ouvrit ses yeux verts et ronronna si fort que les fleurs tremblèrent. Car il savait, au fond de lui, que grâce à ses rêves et aux histoires pour s'endormir, il avait appris le plus beau des secrets. Voler, ce n'est pas seulement battre des ailes, c'est laisser son cœur s'élever.